Ҫак канмалли кунсенче Шупашкарта ял хуҫалӑх таварӗсене сутмалли ярмӑркка ӗҫлеме пуҫлать. Тӗп хулара кун валли 4 вырӑн хатӗрленӗ. Николаевски тата Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ суту-илӳ комплексӗсенче, Амазони паркра тата Шупашкар пасарта. Ҫакна хулара пурӑнакансем сад-пахча ӗҫӗ валли кирлӗ тавара йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр чире пула, ҫак пандемине пула 20-мӗш ҫулта ҫак ярмӑрккасем иртменччӗ пирӗн. Ҫак ярмӑрккара ӗнтӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл хуҫалӑхсем, фермер хуҫалӑхӗсем тата тирпейлекен предприятисем ҫак ярмӑрккасене хутшӑнса хӑйсен продукцине ӗнтӗ посредниксемсӗр йӳнӗрех хакпа сутасси. Ҫавӑн пекех ҫак фермерсем валли, каласа хӑварас килет, тата предприятисем валли вырӑнсемшӗн укҫа илмеҫ. Ват ҫынсем валли ӗнтӗ тата инвалидсем продукцине илес пулсан, волонтерсем ҫак илнӗ продукцине килӗсене тӳлевсӗр ҫитерсе пама пултараҫ. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласенче те Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче тата пӗчӗк хуласенче, район центрӗсенче пӗтӗм ҫӗре ҫакӑн пек ярмӑрккасем туса ирттересси.